Ya ndivuke ngentseni apha ndilibangise e-East Rivier e-nursery. Besendisendleleni ke apha ngoBolt wam ndijika-jika ke ezo drayi ndisiya kule nursery. Bendizawusokola kakhulu ngeteksi because le ndawo ndiya kuyo ayikho kufutshane kunendlela ye-public transport. So bendizawusokola kakhulu. Nako ke apha besendijika-jika ezi kona zee-suburbs. Kumandi ke uhamba ngoBolt, kumandi kakhulu. Wenza izinto lula kakhulu uBolt kuthi thina bantu bangekabi namoto. Ukuthatha kule ndawo ayokubeka kule ndawo uya kuyo, aphinde xa ngaba ufuna ajike nawe okanye uyothatha loo nto uyoyithatha ufuna ujika, akuthathe apho aphinde akuphindisele apho ubusuka khona. Ndisendleleni ke apha ndisaya kule nursery and ndiyaqala ukuya. Ibiyawundibhida ke kakhulu le ndlela, because inezitrato ezininzi and ke iyajika-jika ngamahlanda enyuka kaDliphi nooMosquito. Ndithe chu ngcembe ke ndilibangise e-nursery. Sendikufutshane ke ngoku uba ndifike. I can't wait ukude ndifike kule nursery ndiyokhangela ke ii-plants zokuhlobisa. Andityali zonke ke izinto zohlobisa mna, ndijonga amayeza athile neeplanti ezithile ezityalwa for isizathu esithile. Besendisenursery ke apha ndifike ndajikelezelwa yintloko. Zinintsi iiplanti endizidingayo apha, qha imali ayitsho, ibhajethi ayitsho. Besendiphakathi ke apha, iBolt yam indilindile ngaphandle ngomoya womonde. Ndifumene ke umntu noko o-nice kakhulu. Ndisaphampatha ke lapha andiyazi noba mandibambe eyiphi ndiyeke eyiphi. Ukuyibona ikati xa ngaba ibekelwe inyama nebisi ixakene nento yoba mayiqale kweliphi icala because zonke ezi zinto zilapha. Kuhle kakhulu ke kule nursery. Umntu ofuna uhlobisa iyadi yakhe okanye ofuna ii-plants for uqala i-nursery yakhe angandibamba nje ecaleni kule number 074 62 34 259. Besendibuyela ke apha Emfuleni. Indlela ke iyabhidisa kakhulu. Qha ndibhidwe yisekile le yaseMalibu because ivele ngecala esingaqhelanga uyivela kulo. Abantu bayarelocate, imali ininzi, kuyaphithizela. Abantu behla besenyuka ba-excited for ukuphela kwenyanga. Nabo ke abantu bayatshintsha indawo yokuhlala. Injalo ke uhambo lwam sendifikile apho ndihlala khona.